أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъер сон букӀараб дарс букӀана хадуб рацӀцӀалъиялда хурхун, рацӀцӀалъиялда сорухъ. Цинги къокъ абун абунани, цо кӀиго рагӀиги абила гьелда тӀасан нилъер, цинги кӀиго къулалда бахинчӀеб лъим бугонани, цинги гьеб лъелъе нажасаб жо кканани, гьеб лъим нажаслъулаанха нилъер, гурищ? Каки чуриялъе бегьуларо. Цинги гьединго нажасаб жо тӀасинабиялъеги хӀалтӀизабизе бегьуларо шаргӀалда. КӀиго къулалде, кӀиго къулалъул цинги къадар лъел кигӀан жо кколеб? Гьеб букӀан 170 литра лъел. Гьаб гӀага-шагар руго, гьаб тӀехьалда хъвараб жо гьедин муха. Цинги гъолъул гӀемерал хилафал руго гьеб къадаралда сорухъ, 170 литрайин абун буго гьаб тӀехьалда, гьедигӀанса къадар лъел бугонани, гьеб лъин каки чури, гьедин жанибе нажасаб жо кканани, цинги кьер, тӀагӀам, махӀ, лъабабго жоялъул цонияб хисун гьечӀонани, гьеб лъин каки чуриялъе хӀалтӀизабизе бегьула, гьединго нажасаб жо тӀасинабиялъе хӀалтӀизабизеги бегьула. Гьанже къаси бицине буго нилъеца, иншааллагьу рахӀман, каки чури биххизабулел жал, каки чури хвезабулел жал. أي الأسباب التي ينتهي بها التطهر, цинги каки чури жиндалъун лъугӀун кколел жал, каки чури хвезабулел жал. Цинги каки чури бугоха, нилъее лъала, каки чури буго, как базе кканани, каки чури шартӀ буго, каки чуралда вукӀин шартӀ буго. Цинги гьелъие гьеб каки чури хвезабулеб жо буго ункъго жо, тӀоцебесеб. خروج غير منيه, каки чури биххарав чиясул, цинги мани гореб жо къватӀиб бахъин бугила, къватӀиб бачӀун бугила, гьесул цебесеб гӀавраталдасан, гьединго нахъисеб гӀавраталдасанги. Цинги нахъисеб гӀавраталдасан бачӀараб жо, цинги махӀ бугонаниги, гьелъги каки чури хвезабула. Мани бачӀанани, цинги гьелъ каки чури хвезабуларо, жуго маниялъ каки чури хвезабуларо. ТӀоцебесеб гьеб ккола. ГӀавраталъул, цебесеб гӀавраталдасанги, нахъисеб гӀавраталдасанги къватӀиб жо бачӀин. Цо тӀоцебесеб. КӀиабилеб. КӀиабилеб каки чури хвезабулеб жо ккола гӀакълу тӀасаин, нилъ цинги киналго гӀакълуялда лъавуда рукӀуна, цинги каки чуриги букӀун. Гьанчи каки чуриги букӀун, нилъер цинги гӀакълу тӀаса анани, жундуца ккун бугонаниги, нилъеда жо батӀа бахъизе лъалеблъи тӀаса анани, гьединго отун ккананиги, лъавудаса ун, гьединго кьижун ккананиги, гьединго цинги мехтизавулеб жо гьекъон мехтун бугонаниги, каки чуралдаги вукӀун чи гьел жал гьарунани, гьев чиясул каки чури хола. لا بنوم ممكن مقعده абулеб буго. Амма каки чури холаро, цинги кьижиялдалъун, цинги жинца жиндир гъоркь бакӀ щулаги гьабун, цинги гьениса къватӀибе жо бачӀунареб къагӀидалда. Гур, гур, гьедин нилъ гьаб гӀодокӀун хӀалачӀищ? Гьединан цинги гьабун, нилъер нахъияб рахъги щула гьабун, щулияб бакӀалда. Гьединго къватӀибе жо бачӀунареб куцалда щула гьабун. Мисалалъе, гъоркь хӀетӀелъун бугониги, цинги жиндаго мухӀкан къагӀидалда лъазе ккола гъов чиясда, цинги жив кьижиялдалъун, цинги жиндир къватӀибе жо бачӀунаревлъи мухӀкан къагӀидалда. БачӀун гьечӀелъиха. Цинги гьанчидал, мисалалъе босун, гъов кьижун ккана, мисалалъе, цо хӀалалда. Гьагъадинав гъоб кьижараб хӀалалда ворчӀизеги ккола гъов мухӀканго. Нагагьлъун цинги кьуркьудичӀого. Нагагьлъун кванарахъалда гьетӀун вугониги, яги кверахъалда хъухьан вугониги, яги цинги жив кьижараб хӀалалдаса батӀияб цоги хӀалалда ворчӀанани гъов, гьев чиясул каки чури хола, каки чури биххула. Гьес цӀидасан какиги чурун гьабизе ккола цинги жиндирго гьабулеб, каки чури гьечӀогун гьабизе бегьулареб гӀибадат. Цинги гъов гӀодочӀелиха гьагъаб къагӀидалда, гьединго каки чури холарила свадарани. Свадарани, мисалалъе босун, нилъеца гьеб свадариялъул гӀурхъиги бихьизабун буго, гьелъул гӀаламатасан кколин абулеб буго свади, свади, свади. Мисалалъе босун, тӀубанго кьижун ккунги гьечӀо гъов жо лъалареб къагӀидалда. Цинги гьелъул къадарги абулеб буго: «سماع كلام الحاضرين وإن لم يفهمه». Гьадаб свадари абураб жо, цинги гъосда рагӀу, гъов свадилев вуго гъов, амма свадилевгун гъосда жоги рагӀулеб буго, амма бичӀчӀула гьечӀо. Гьеб мехалъ гьадав чиясул каки чури холаро. Гьадаб свадиялъ досул каки чури холаро, цинги дос каки чуризе кколаро, гьадаб жиндир бугеб каки чуралъун как базе бегьула гъос. Цинги свади, гьединаб свади букӀин ккола. Гьанчи бичӀчӀула гьечӀонани уже, асул свадиялдалъун, ав свадарилев вуго, бичӀчӀула гьечӀо, гьеб мехалъ уже каки чури хола асул. БичӀчӀула гьечӀон биххула. Не, وإن لم يفهم, бичӀчӀула гьечӀониги. Цинги уже асда гъоб гъозул рагӀул бичӀчӀула гьечӀониги биххуларо. Амма рагӀул гьечӀонани биххула, гьеб букӀан дие абизе бокьараб жо. РагӀул гьечӀони. Лъабабилеб каки чури хвезабулеб жо. تلاقي بشرتي ذكر وأنثى بالغين حد الشهوة عرفا. Цинги бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги, цинги тӀун, цоцазда хъвай буго, тӀун, цоцазда хъвай буго, кӀиялго балугъалги рукӀун. Бихьинчиги гьединго чӀужугӀаданги балугъалги рукӀун, амма гьезул балугълъиги кӀиязулго, кӀиябго рахъал хал гьабула гьаб бакӀал жаниб. Цоял гьитӀинал ругонани, цоял цинги балугъалда рахъал ругони, гьедин какичури биххуларо. КӀиялго рукӀине ккола балугъалъиялда щварал, шагьват, нилъер гӀадаталда цинги цоцаде шагьват бахъунелеб гьединаб, цинги гӀурхъиялда щварал ругонани, гьезул кӀиязулго тӀун цоцазда хъваялдалъун какичури биххула. Гьединго какичури биххуларо, балугъал ругонаниги махӀрамиял, махӀрамият, цинги цоцае рачине хӀарамав, цинги мисалалъ, вац, яц ругонани, цинги эбел, вас ругонани, ункъал ругонани, бабушка йигонани, эбелдахъ инсухъа батӀалъи гьечӀоха гъоб, цинги хӀарамлъи гьоркьоб бугеб жо ишха, цинги гьединан биххуларо. Гьебги биххуларо. Гъоба цинги абадияб хӀарамлъи букӀуна гъоб бакӀалда жаниб. Абадияб хӀарамлъи бачӀуна, эб нусал хъваниги какичури биххуларо. Цинги гьединан махӀрамият гьоркьоб букӀун, бихьинчи, чӀужугӀадан кӀиялго цоцазда хъвананиги, кӀиязулго тӀун цоцазда хъвани какичури биххуларо. Мисалалъ, малъ хъванани, чӀужугӀаданалъ бихьинчияс, яги гӀаксалда, расалда хъванани чӀужугӀаданалъ, яги чӀужугӀадан бихьинчиясул, яги гьоркьоб цинги цо лак жо бахун бугонани, краска жо бахун бугонани, краска жо бахараб кор хъванани, гъоб гьоркьоб пардав ккол бугелъидал кӀиязулго тӀуналда, гъодинги биххуларо какичури. Цонигазул какичури биххуларо. Гьединго какичури биххулин абулеб буго, فينتقل بأخت الزوجة وزوجة الأخ. ЧӀужу, жиндирго чӀужу ишха лъади, гьелъул яцалда хъвананиги какичури биххула. Нилъедаго лъан букӀине, гьелъул яцалда хъванани какичури биххула. Гьединго вацасул хъизаналда хъвананиги какичури биххула. Вацасул хъизаналда хъвананиги какичури биххулин абулеб буго. Ункъабилеб какичури биххулеб жо, مس فرج آدمي, адамияс жиндирго цинги гӀавраталда хъвай. Инсанас, гӀадамас жиндирго гӀавраталда хъванани, цинги гьесулги какичури биххула. Гьединго цинги чӀужугӀаданалъеги батӀалъи гьечӀоха, гъоб гӀавраталда хъвай, кинаб къагӀидалда хъвай? Гьелъиги цинги хасаб къагӀида буго бихьизабураб, жаниса хъаталдалъун хъвай, жанисаб хъаталдалъун жинца гӀавраталда хъвай. Адамиясул гӀавраталда хъвай, жиндирго батӀалъи гьечӀо, цогиясул батӀалъи гьечӀо, гьениб батӀалъи гьечӀо гьоркьоб. Цинги гьеб гъоб жанисаб хъат, цинги гӀавраталда хъваялдалъун какичури биххулеб цинги хъат, кинаб къагӀидалдин абунани, мисалалъ, кӀиябго корги цоцазда лъун, кӀиябго кор. Цинги просто гьадиналъун гуреха, цоцадаги лъун, цода мерхьизабунани, гьедин мерхьизабураб мехалъ цоцада хъвалеб къадар гьечӀищ коралъул, жаниса хъаталъул. Гьеб бакӀал гӀавраталда хъваялдалъун какичури биххула. Мисалалъ, нилъеда гьадин лъураб мехалъ, гьаб сорун ругеб бакӀал гьадинан гьаб жо хъваларо. Гьал лаб киша рагӀалал, гьал рагӀалал хъванин абун, какичури биххуларо, гӀавраталда рагӀал хъванани какичури биххуларо. Гьанчи гьаб кӀиябго кӀудиял килищалъул бакӀал буго, жаниса бакӀалъун хал гьабулеб жо, гьадинан лъураб мехалъ, цинги гьал гьаб бакӀал. Гьадин гьаб бакӀал рагӀалал хъван, гьаб кӀиялъулго рагӀалал хъвананиги какичури биххуларо. Гьединаб къагӀидалда, гьединаб, цинги кӀиябго хъаталъулги, кӀиябго кӀудиял килищалъулги жаниса бакӀал, цинги адамияс жиндирго гӀавраталда хъвананиги какичури биххула. Гьеб ункъабго жо буго нилъер какичури биххизабулеб жал цинги общий къагӀидалда, тӀоцебесеб. Цинги цебесахунги нахъисахунги къватӀибе жо бачӀин. Цинги кӀиабилеб, гӀакълу лъавудаса ин. Лъабабилеб, цинги бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги тӀун гьоркьоб пардав гьечӀого цоцазда хъвай. Ункъабилеб, цинги инсанас, адамияс жиндирго гӀавраталда хъвай, цинги кӀиябго жаниса хъаталдалъун. Гьеб ункъабго жо буго нилъер какичури биххулеб жал. Гьанчи, ما يحرم للمحدث, какичури гьечӀев, какичури биххарав, какичури хварав чи, гьесие хӀарамлъулеб жо. Гьесие гьабизе бегьулареб, цинги гьеб гьабиялъун гьев мунагьалъулъ кколеб жо. وحرم بها, какичури биххиялъун хӀарамлъула, بكل واحد منها, доб цебе абураб доб ункъабго жо, доб ункъабго жоялъул какичуралдаги вукӀун, доб ункъабго жоялъул цоябги гьабун, какичури биххана гъосул. Гьанчи биххун хадусан, амма гӀузруги гьечӀогоха, гӀузру, мисал, какичуриялъе гӀузруги, гӀузру бугонани, цинги гьеб мехалъ хӀарамлъи бачӀунаро бакӀал тӀаде. ГӀузруни абураб жоялъе мисал бачунеб буго, كدوام الحدث, мисалалъ букӀуна унти бугев, цинги жакъа гьаб заманалъ цӀакъ гӀемерал ругедин чагӀи, унти бугев цин кӀущ бецӀулев гъодин чи вугонани, цинги гъосда кидаго какичуриялда вукӀине, какичури букӀинебизе кӀоларелъидал, захӀматаб букӀунелъидал шаргӀалъ цинги гъодинал чагӀазе цинги бигьалъи гьабун буго, захӀмалъи гьабун гьечӀо. Цинги гьединав чини хутӀун абулеб нилъеца гьаб рехсараб масъалазда гьав чи гъорлъ вахъула. Гьесие хӀарамлъи букӀунаро, гьединго وفقد الطهورين. Доб гьединго гьалдаса гъорлъ вахъулев вуго, исключение абулеб гьелда гъорлъ вахъулев вуго, доб каки чуризе лъинги гьечӀо, хӀалтӀизабизе каки чуриялъе бацӀцӀадаб лъинги гьечӀо, гьединго лъин гьечӀеб мехалъ лъел бакӀалда цинги таяммум гьабин абулеб шаргӀалда. Таяммумги гьечӀо гъосие, гъоб ракьги гьечӀо гъосие таяммум гьабизе. Гьесда абул цинги кӀиябго рацӀцӀалъи гьабизе гъоб рес гьечӀо чуйин абун. Ай, лъедалъун рацӀцӀалъи гьабизеги, цинги каки чурун, таяммум, гъоб ракьалдалъун таяммум гьабизеги, цинги таяммум гьабунха. Гьединав чиги гъорлъ вахъулев вуго, гьединав чиясеги хӀарамлъи бачӀунаро. Доб каки чури биххарав чиясе хӀарамаб буго как базе, хӀарамаб буго. Цинги как базе бегьуларо каки чуралдаги гьечӀого. Каки чурги гьечӀого. Гьединго гъоб КагӀбаялда сорун тӀаваф гьабизеги бегьуларо гъос, гьединго Къуръаналда хъвазеги хӀарамаб буго гъосие. Гьединго Къуръаналъул тӀамач, гьалаб, мисал, гьаб тӀехь ишха гьаладинаб, гьаб тӀехьалъул бакӀал Къуръан букӀарани, гьалъул тӀамачалда хъвазеги бегьуларо гъов. Каки чур гьечӀищи. Гьединго ва зарфигьи ва гьува фигьи, Къуръанги жаниб букӀагун, Къуръан жаниб бугеб цебе букӀуна гъолъул, цинги хамалъул рукъарал турпи рукӀуна, жакъа цинги гъол турпи гьечӀоха, цинги жакъа гъол Къуръан жаниб лъолел лъелал руго. Кагътил гьарурал цо къвакӀарал материалалъул гьалжа руго, гьеб букӀина гъолъул мисалалда, гьелда хъвазеги хӀарамаб буго каки чур гьечӀев чиясе. Ва ма кутиба гӀалайгьи Къуръанун лидарсигьи. Мисалалъе, дарс кьезе букӀине, мугӀалимас цинги гъол лъималазе дарс кьезе букӀине, Къуръан малъизе букӀине, хъвараб Къуръан бугонани, цинги цо тӀамачалда, гьелда хъвазеги хӀарамаб буго каки чур гьечӀого. Ва хӀалла хӀамлугьу фи тафсирин аксар. Амма абулеб буго, гъоб Къуръан баччизе, гьанчи гьеб хъваялъул масъала тӀубана, гьанчи Къуръан баччиялъул хӀукму, гьеб Къуръан баччизе хӀалалаб бугила, бегьулила, цинги Къуръаналъул магӀна, Къуръаналъул тафсир, гъоб Къуръанго цадахъ гьабураб тафсир гӀемераб бугонани Къуръаналдаса. Къуръаналдаса цӀикӀкӀун бугонани доб. Мисалалъ босун, гӀемераб кин букӀун доб, мухӀканаб къайдал хӀуруфал рикӀкӀун цо хӀарпалъ цӀикӀкӀун бугонани гъоб. Мисалалъ босун, яги ункъо-щуго хӀарпалъ, яги цо рагӀиялъ, яги предложениялъ, яги цинги чамалиго тӀамач буго, гъодинаги рукӀуна тафсирал. Цинги цӀикӀкӀарал руго тафсиразул, гьеб мехалъ цинги доб Къуръан баччизе хӀалалаб бугила, бегьулила, каки чуриги гьечӀогун. Гьадаб жо тафсир, Къуръаналъул магӀна мухӀканго якъинаб къайдалда лъан букӀин ккола гъосда цӀикӀкӀун букӀин Къуръаналдасаги. Аллагьасул калам, Къуръаналдаса, Къуръаналдаса. Гъоб хъвара Аллагьас Къуръан иш гъолдаса, гъолъие гьабураб магӀна, тафсир цӀикӀкӀун букӀин, мухӀканаб къайдалда лъазе ккола гъосда. Гьанчи гъоб тафсир Къуръаналъул дагьаб бугонани, гьаниб батӀи-батӀи масъалал руго. Гьанчи Къуръан буго гӀемер, тафсир буго дагь. Яги кӀиябго бащадаб буго. Къуръанги тафсирги цохӀо къайдал буго. Цинги 50 на 50, бащадаб къайдал буго. Яги ав машкукан фи къиллатигьи ва касратигьи. Ав цинги шакдарилев вуго, шаклъи буго асул гъоб Къуръандай дагьаб буго, тафсирдай гӀемер буго. Яги Къуръандай гӀемер буго, тафсирдай дагь буго. Гьеб мехалъ гьал масъалабазулъ гьасие Къуръан хъвазе хӀалаллъуларо, бегьуларо, хӀарамаб буго. Амма гьаниб абулеб буго, вал варагӀу гӀадаму хӀамли тафсирил Жалалайнин. Нилъеда лъалаха тафсирул Жалалайнин абун Жалалу СуютӀиясул тафсир буго, нилъер Дагъистаналда кибго мадрасабазда цинги цӀалулеб, мутагӀилзабазда цӀалулеб, цинги Къуръаналъул тафсир бугебха дарслъун цӀалулеб. Гьас гьаб тӀехьалда хъвалев МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс абулеб буго, варагӀалдаса, камиллъиялдаса, мухӀканлъиялдаса бугила, каки чуриги гьечӀогун гьеб тафсир баччункӀутӀи. Баччиялъул масъала буго гьаб, хъваялъул гуро. Цинги гъолъие гӀиллаги абулеб буго, лианнагьу ва ин кана заидан бихӀарфайни. Цинги абулеб буго гъос, гьаб бакӀалда жан гьанисин бичӀчӀулеб буго, гъоб тагъаб Жалалайни ишха, кӀиго томалда бугеб тӀехь буго доб, кӀиго томалда бугеб тӀехь буго, гьадаб тафсирдил гьадаб бакӀалда жан Къуръаналдаса кӀиго хӀарфалъ цӀикӀкӀун бугила. КӀиго хӀарфалъ. Гьелъ, цинги, уже гьаб бакӀалда цӀикӀкӀун гьечӀищха тафсир? Къуръаналдаса нилъеда букӀана мухӀканаб къайдалда цӀикӀкӀун лъалеб бугонани, тафсир цӀикӀкӀун букӀин Къуръаналдаса, цинги гъолда гъоб баччизе бегьулин абун. Гьанчи ас абулеб буго, гъоб варагӀалъ бугила цинги гъоб баччунгутӀи, щайгурлъидалдила гъоб тафсир хъвалев чиясдадила, гъоб кӀиго хӀарф яги кӀигоялдаса цӀикӀкӀараб хӀарф хъвачӀогун кӀочон тун батизе бегьулел, гьелъ цинги гъоб тафсир дагьлъун батизе бегьулел гъоб бакӀалда жани, гьеб мехалъ цинги хӀарамлъиялда ккезе рес бугила гъоб, гьелъ варагӀалдаса мухӀканлъи камиллъиялдаса бугила гъоб тафсир баччичӀогун тей. МухӀканлъи халаб, мухӀканлъиялда тӀадчӀей гьабун, камиллъи тӀалаб гьабун, камиллъи тӀалаб гьабун. Гьеб жо ккола варагӀ. Гьединаб жоялдаса цӀуни-къуни гьаби, варагӀ, варагӀалдаса ккола гьеб. Гьединго, ва ла яхӀруму массу хӀуруфи тафсири ва ла гьума магӀан. Гьанчи абулеб буго, доб Къуръаналъул магӀна, тафсир ишха, доб тафсиралъул, тафсиралъе Къуръаналъул магӀна гьабизе хъварал хӀарфал, Къуръан гуро доб. Гъолъул тафсир. Аллагьасул калам гуро, Аллагьасул каламалъе тафсиралъе хъварал хӀуруфал гьечӀищ, гъолда хъвазе хӀарам гьечӀила, ва лагьума магӀан. Ай, Къуръаналдаги, Къуръаналъул тафсиралдалъул хӀуруфаздаги цадахъ хъвазеги бегьула. Трогать гьарибизехъав хъвазе. Гьанчи гьеб бегьула. Дов нилъер Рамалияс абулеб буцинги, «Иза вадагӀа ядагьу гӀала шайин мингьу хӀарумайла». Нагагьлъун, мисал, нилъеца абищ тафсиралъул хӀуруфал рукӀа, гъоб кӀиябго цадахъ тафсирги Къуръанги. Корлъунани лев солдат, корлъунани тӀубараб гӀизан жо жаниб бачунарча коралъ, корлъунани хӀарамлъулила, ин лам якуни тафсиру аксара. Гьадаб гъоб корлъураб бакӀалда ас гъоб тафсир гӀемераб батичӀонани. Цинги гӀемераб батичӀонани хӀарамлъуларо, цинги дагьаб батани, тафсир дагьаб батани, Къуръан гӀемераб батани, гьеб хӀарамлъулин абулеб буго корлъезе. Гьанчи доб Къуръан ва фи матагӀин, цинги доб Къуръан баччизе бегьулила къайигун цадахъ. Мисалалъе, сумкал жаниб букӀа, портфелал жаниб букӀа, цинги мешокал жаниб букӀа, цинги дипломатал жаниб букӀа, гьаб бакӀал жаниб тӀахьалгун цоги жинди къваратараб, цинги цадахъ жогун, кигӀан дагьаб къай бугонаниги, Къуръангун цадахъ кигӀан дагьаб гъолъул къадаралъе, цинги размер, гьаниб дагьаб бугонанигицин абулеб буго. Къуръанги буго гъоб бакӀал жаниб, мисалалъе, цоги дуе къваратарал тӀахьалги ро яги ретӀел-тӀех буго, тӀагъур жо буго, цинги сапарал вахъун чиясул чед жо буго, цинги цӀампурч жо буго, цадахъ бугони, жо гъобан къайгун Къуръан бугонани, гьагъаб къайгун цадахъ Къуръан баччизе бегьула, ин лам якъсидгьу. Гьас гъоб, мисалалъе, Къуръангун къайгун жо цадахъ бугеб гьагъаб портфель, гъоб сумка босулагун, жиндир ният гьечӀони, цохӀо Къуръан босула бугин абураб гъоб кодоккаласан. Ният гьечӀонани бегьулила. Гьанчи, бал къасадал матагӀа валав магӀагьу. Цинги, ин лам якъсидгьу абулеб буго. Бал къасадал матагӀа валав магӀагьу. Цинги, гьас жибго гъодинаб Къуръаналде къасд гьабунани, Къуръан баччул бугин бегьуларо. Гьанчи ас къасд гьабулеб буго, Къуръан горебха, жинца босул бугеб жо, Къуръангун цадахъ, гъоб къайигун жо цадахъ, жинца босул бугеб жо къайи бугин абураб ниятги рекӀелъ ккун, гьеб мехалъги бегьула баччизе. Яги къайиги Къуръангун цадахъин абураб ният бугонани, гьеб мехалъги бегьула. Амма жибго Къуръан жинца кодоб босул бугин абун, кодоб босул бугеб нияталда рекӀелъ гьеб ниятги лъун, гъоб босанани гьеб мехалъ хӀарам бугила. Гьеб бакӀалда лъабго батӀияб масъала буго. Гьанчи абулеб буго: «Ва ла яжибу гӀалал валийи мангӀу сабийин мумайязин мин массигьи ва хӀамлигьи ли дарсигьи мингьу». ТӀадаб гьечӀила валиясда. Гьанчи вали лъимад, мисал, эмен вугониги, эмен вугон эмен, гьечӀони дедушка, цинги гьагъадинан тартиб буго гъозул. Гьав валиясда тӀадаб гьечӀила лъимер, жо батӀа бахъизе лъалеб лъимер нахъе чӀвазе, гьукъизе Къуръаналда хъваялдасан. Къуръан баччиялдасан, гъоб лъимералъ гъолдасан, гъоб Къуръан, ли дарсигьи мингьу, Къуръаналдасан дарс лъазабулеб бугонани, дарсалъе хӀалтӀизабулеб бугони гъосул дарсие. Гьеб буго цохӀо Къуръаналъул дарси бугеб масъала. Цинги гьукъиларила гъов квакичури гьечӀонаниги, телила гъоб хъвазеги гъолда, гьединго баччизеги, цинги щай, гъоба дарс букӀиналъула, дарсалда хурхун гъоб букӀиналъула. Амма ли гъайри залика фаюмнагӀу абулеб буго. Дарсалда хурхун гьечӀонани, мисалалъе, инсуц цӀалул буго Къуръан рокъоб. ВачӀа васин абун, витӀинав жиндир руго, витӀинав васасда абунани, какичури гьечӀо, бекераб доба лъейин абун кьезе бегьуларо. Гьеб жо, гьеб мехалъ гьединаб жоялдасан нахъе чӀвалин абулеб буго, цинги гъос дарсалда хурхун хутӀун цоги жоялъе, гъос гъоб Къуръан мисалалъе живго лъикӀавлъун мисалалъе, басанзалугун яги гьаниса босун, добалъун, добаса босун гьедин щинжо гьарул ругонани, гьединаб жо гьабизе беччаларила лъимадул валияс лъимер Къуръаналъе. Гьанчи, ва китабугьу, ай ал-Къуръану бинаджисин, гьединго Къуръан хъвазеги нажасаб жоялдалъун, цинги хӀарамаб бугила, нажасаб жоялдалъун Къуръан хъвазе, цинги цебе гъол шакъиги гьанчи гӀадинан гьарзаго жо хъвалеб, цинги гъоб материал шакъи бугони, гъолда релълъараб цоги жоги букӀинлъидал, цебе кутакалда къиматаб букӀана кинабго жо гьелъ, гьелда сорухъ бугеб жо буго аб, нажасаб жо, мисалалъе, бигӀадаб, цинги гьелда релълъараб цоги нажасаб шаргӀалъ хъубалъун рикӀкӀун жо букӀунарищ? Гьеб жоги хӀалтӀизабун Къуръан хъвазе бегьуларила. Яги хъублъараб, нажаслъараб, жибго гӀайн нажасабгиха, гьединго жиб хъублъараб. Мисалалъ босун, лъим бугонани яги цинги шакъи бугони гъорлъе битӀинкӀараб, нажаслъараб, гъобги бегьуларила, цинги гъоб Къуръан хъвазе букӀине хӀалтӀизабизе. Ва массугьу бигӀулви нажуса, жиб хъублъараб лага бугонани, чуруклъараб чиясул лага, цинги нажаслъараб тӀаде чуруклъи араб, биараб, цинги жибго нажасаб лагаха. Мисалалъе, нажасаб лага буго, мисалалъе, чиясдасан тӀура лага бугонани, гъоб уже нажасаб хъубалъун рикӀкӀун шаргӀалда. Цинги гъоб хӀайван кванали гьаналаса бугонаниги, чӀагояб гъолдаса тӀура лага нажасалъун рикӀкӀун, яги хъублъараб, цинги тӀаде биараб бугонаниги, гьеб жо Къуръаналда хъвазабизеги бегьуларила. Гьединго, ва каза куллу исмин мугӀаззамин, гьединго гьалгьагъаб нилъеца бицараб доб хъубаб лага яги хъублъараб лага. Гьел жал хъвазаризе бегьуларила, цинги къиматаллъун, чӀахӀияллъун, тӀадегӀаналлъун рикӀкӀунел цӀарал рукӀунарищ Аллагьасул цӀарал? Мисалалъ, аварагасулги, гӀалайгьиссалату вассалам, МухӀаммад, ГӀабдуллагь, цинги гъудинал жалаздаги хъвазаризе бегьуларил гьел жал. Ва сафару бигьи иля биладил куфри хӀарамун. Гьединго абулеб буго, гьадаб Къуръанги босун, сапаралъе вахъин, цинги кафурал шагьрал ругеб бакӀалде, кафурзаби жинда-жинда жит гьарулеб шагьрал ругеб бакӀалде гьебги хӀарам бугин абулеб буго. Къуръанги босун гьенив ине. Цинги бокьараб жо ккезе бегьулелъидал доб бакӀалда жаниб, гьеб мехалъ гьав кколев вуго, доби-добги босун, цинги Аллагьасул каламалъул адаб тарачулъун ккезе рес буго, сабаблъун ккезе рес буго. Гьел цинги хӀатта куфралде иналъе сабаблъунцин ккезе бегьула. Нилъеда лъаларелъа кин щиб кколел. Гьединго хӀарамаб бугила балгӀу къиртӀасин фигьи Къуръанун. Ла шурбу гъусалатигьи ва ла юкрагьу. Гьединго абулеб буго, жинда Къуръан хъвараб кагъат, Къуръан хъван бугони, гьеб кагъат къурчӀизеги хӀарамаб бугила. Амма абулеб буго, Къуръан жинда хъвараб кагъат гьеб чуризеги чурун, лъин букӀунарищ гъуб чурараб лъин абу гьалъе цолде, гьагъаб лъин гьекъезе хӀарамлъи гьечӀила. Амма гьединго карагьалъигицин гьечӀила. Карагьалъиги гьечӀила. Гьеб хӀалтӀизе безе. Амма гъуб кагъат жибго, жинда жан Къуръан хъвараб кагъат къурчӀизе, кагъат, мисал, чед гӀадин гьабун, тӀантӀес кванай жо гӀадин гьабун, гьедин гьеб къурчӀизе хӀарам бугин абулеб буго. Амма гъуб Къуръан хъвараб, мисал, нилъеца гъуб тарелка бугониги, цоги посуда жо бугониги, мисал, кагъатал тӀад хъван бугониги, гъуб чурун унеб туш букӀуна, шакъи букӀуна. Гьанже гъодина чурун унеб гъуб жоялъ Къуръанги хъван цинги гъодина гъуб, гъуба хъвараб Къуръан чуризеги чурун, цо хумал жан тӀунаниги, стакан жан тӀезеги тӀун, гъуба гьекъезе гьеб бакӀалда хӀарамлъи гьечӀила, гьединго карагьалъигицин гьечӀила, абулеб буго. Гьединго карагьатаб бугила хӀаркъу ма кутиба гӀалайгьи илла ли гъаради нахӀви сиянатин. Доб Къуръан жинда хъвараб жо, Къуръан жинда тӀад хъван буго, цо тӀамашал тӀад хъван буго Къуръан гури, гьеб жо, казият букӀаниги, гьеб жо бухӀизе карагьатаб бугила. ХӀарамаб гуреха, карагьатаб. Карагьатаб. Цинги, амма илла ли гъаради нахӀви сиянатин. Мисалалъе, гъоб цинги цо, яги цо ракӀ къалеб, яги цинги цо адаб гьабулареб бакӀалда, гъодинищ щин бакӀалда ккезе рес бугонани, гьас бухӀункӀутӀиялъун, гьеб мехалъ карагьалъи тӀаса унила, карагьалъи букӀунарилеб бакӀалда жани бухӀизе бегьулила, карагьалъиги гьечӀогун. Вал гъаслу авла мингьу абулеб буго гьас, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъас абулеб буго, цинги доб чури дила, чури. Вал гъаслу авла мингьу, доб бухӀиялдасаги, мисалалъе, доб Къуръан чуризе тӀасаха, бухӀичӀогун чуризе рекъараб лъикӀаб гьеб бугила, чуризе. Жиб гъоб чуризеги цо даб цо бигьа букӀунар гъоб чуризеги. Гьанчи шигьаб абулеб тӀехьалда хъван бугин абулеб буго ас, бал гьува авла минал гъасли. БухӀизе рекъараб бугила чуриялдаса. Хилаф буго гьанижани, хилаф буго. Цинги бухӀизеги бегьунгутӀи гьечӀоха. БухӀизеги бегьилин абулеб буго. Гьеб цо даб бигьа гьечӀищха. Гьединго абулеб буго, доб Къуръан, Аллагьасул калам, цинги гьабизе цо жо цӀунулеб жолъун. Мисалалъе босун, ас месед букӀа, яги цо жиндирго гӀарац жо букӀа, къиматаб жо букӀунарищха? Гъоб жоги цо бакӀалдалъун гъолда тӀад лъол буго Къуръан, гъоб цӀунизе бахчизе букӀине. Гьеб нияталда, гьеб къагӀидалда гьагъаб Къуръан гьабизе гьединан, гъоб уже Аллагьасул калам гӀодобегӀан гьаби ккола, гьединан гьеб жо гьабизе хӀарамаб бугила, бегьуларила Къуръан гьединан хӀалтӀизабизе. Гьединаб жоялъ хӀалтӀизабизе Къуръан бегьуларила. Валав лима фигьи Къуръан, хӀатта абулеб буго, мисалалъе, Къуръан хъвараб жо буго цо гури, гьагъаб Къуръан хъвараб жо цӀунизе букӀине, ас, именно, мисалалъе, гъоб месед гӀарац гӀадин гьагъаб хӀисабалда, гьагъаб мисалалда ас Къуръан лъаб буго гъолда тӀад, цо Къуръан хъвараб тӀамачалда тӀад, гьедингицин бегьуларила. Гьедингицин абулеб буго. Бегьула. Бегьуларо. Гьединан гьаб, гьединан лъикӀ букӀунаро хеб. Къуръаналда лъун букӀуна хо. Къуръаналда лъун букӀуна хо нилъер, гьанисан. Куллу ма фигьи исму мугӀаззам. Цинги гьединго бугин абулеб буго, хӀалтӀизабизе гъолоб Къуръан, мисалалъе, лагъадина жо цӀуниялъе хӀалтӀизабулеб гӀадинан, цинги гьединго хӀалтӀизабизе бегьуларила, доб жинда цинги тӀадегӀанаб къиматал цӀарал хъвараб жоги, Аллагьасул цӀарал, цинги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀарал, цинги гьединго малаикзабазул, хириял малаикзабазул цӀарал, гьединаб жо хъвараб жоги, гъодин гъоб аб Къуръаналъул мисалалдаха. ТӀадаб бугин абулеб буго, тӀадаб бугила гъаслу мусхӀафин танаджаса. Мисалалъе босун, тӀаде би жо ун, яги тӀаде цо рак жо ун, чуруклъи нажасаб жо тӀаде ун, хъублъараб, нажаслъараб Къуръан бугонани, гьеб чуризе тӀадаб бугила. БацӀцӀадабизе, гъоб нажаслъиялдаса Къуръан бацӀцӀадабизе тӀадаб бугила нилъеда. ТӀадаб бугила. Ва ин адда иля талфигьи, гьадаб чурулагун, цинги гьадаб Къуръан хвезе рес бугонанигицин абулеб буго. Гъоб чури, цинги Аллагьасул калам бацӀцӀад гьаби цебе абулеб буго. Гьединго хӀарамаб бугин абулеб буго, маддур рижли илайгьи. Мисалалъе, Къуръан буго дуда цебе, хӀатӀал гъолдеги ритӀун гӀодов чӀезе. ХӀатӀал гъолде гьадин ритӀизаризе гьебги хӀарамаб бугила. Адаб гьабизе ккеларищ Аллагьасул каламалъул, гьединго гьагъаб Къуръаналъулго хӀукмалда, Къуръаналъулго масъалалда бугила гӀилмуялъул тӀахьалги. ГӀилмуялъул тӀахьал, мисал, гьаб гӀилмуялъул тӀехь иш, гьаб гӀилмуялъул тӀехь буго гьагъабалъун, цинги мун гъолде хӀатӀаги гьадин ритӀизарун гӀодов чӀей гьебги хӀарамаб бугин абулеб буго Къуръанго гӀадинан. Чанги чияс кӀвар гьабуларелъул. Ва ла ярфагӀу якъину тӀугьрин ав хӀадасин бизанни зиддигьи. Гьанчи абулеб буго, мухӀкана къайдалда, дуда, мун стопроцентный къайдалда дуда лъала, мун мухӀканго мун божарав вуго, каки чуранин абураб жоялда. Дур каки чури буго, бугин абураб жоялда. Гьанчи дур занну бакканани, занну кколаха цинги 70 проценталъ щаклъи. Гьеб жо бижанани, каки чури бихханда биххичӀодайин абунха, каки чури биххандайин абун биххизе рес бугин абунха. Доб мухӀканлъи, каки чури бугин абураб мухӀканлъи хвезабуларила, дур каки чури букӀунила. Дуца гьединан как базе бегьула. Гьединго каки чури, доб каки чури бугин абураб мухӀканлъи бугеб гӀадаб, мухӀканлъи бугонани дур каки чури бихханин абун. Гьединанго цинги дур бугонани занну 70 процент. Цинги биххичӀин абураб, гьеб мехалъги дур каки чури биххарулъун вукӀунила мун шаргӀалда. Гьанчи абулеб буго, ва ла яртафигӀ якъину тӀугьрин бишаккийила. Цинги, вац, доб щакдариялдалъун фи нахӀви навмин ка гъимаин ав фи тамаккуни фигьи, ва ла яртафигӀ якъину тӀугьрин. Мисалалъ босани, мухӀкана къайдалда мун каки чуралда вугин абун, дур ракӀчӀей буго. Гьеб мехалъ мун щакдарана каки чури бугода гьечӀодайин абун, гьеб мехалъги цинги каки чури холарил дур. Холарил? Холарил. Бишакки ва нахӀви навмин ка гъимаин ав фи тамаккуни фигьи. Гьанчи нилъераб дарс чан минут араб, Бавади? Я. Гьанчи гьалда.